Kāti hā e te iwi, hoki mai ki te karere, koia tētahi o ngā māngai o te rōpū kākāriki, ko Te Ānau Tuiono te ingoa, anei e hono mai nei i te ahurei o te Maeva nui i Rarotonga. Te Ānau, kia ora ana e hoa, tēnā koe, whakapiri mai anō ki te karere. Oh, kia ora ana koutou katoto, te aroha rānunui o te aupeo tipuna, o te Kuki Airani, o, o te, o te, tātou te ao Māori noho ana ki Aotearoa, Nā Māori whānui te ao, tēnā koutou katoa. Ka rawe tēnā mihi e hoa. Kei konā koe i te mea e 60 tau i te noho motuhake a ngā Kuki Airani, Hawaiki Tumu Te Warowaro i waho atu i ngā here a te kāwanatanga o Aotearoa. Ō whakaaro? Hoa, nui nā whakaaro i te mea ko tētahi whakapapa nōku nei kei te pā eno te Kuki Airani ki atu, nō reira kia mātau te 80 mano E noho ana ki Aotearoa, e aroa ana tō mātou nei tirotiro ki tēnei whenua, kia pupū ake ana te whakaaro, te hiahia kia noho mana motuhake tātou ki roto i tō tātou whenua tupuna, nō reira pai ki au kia noho ki te taha o ōku nei whanaunga. Ka mutu, ko Te Maeva Nui te ingoa o te ahurei nā. Kei te pēhea te haere o Te Maeva Nui i tēnei tau, āe rānei kua whai wāhi atu te Māori? I whai, i whai, watu, i whai wāhi atu nā Māori katoa o te pā whenua, i haere mai nā pōti, mai tawhiti, mai tata, mai nā moutere katoa o te, o te pā whenua o te Kuki Airani ki te whakanui i ō rātou nei peu tūpuna, te whakanui i ō rātou nei ahurei. Kua hari, hari katoa i au i kite au nā kanohi, nā mata o te, o te hau kāinga, nō reira ki au nei, he, he mīharo, mīharo katoa tēnei. Hmm. Ka mutu ki konei, ki Aotearoa nei e Te Anau, e whakatairanga ake nei tātou o Aotearoa i te wiki o te reo Kuki Airani, te wiki o te reo taketake o ngā Kuki Airani. He, he Māori koe, he Kuki Airani hoki koe, arā, he Māori tonu tērā. He aha ētahi o ngā kōrero kei a koe mō te hononga o te Māori o Aotearoa ki te Māori o Hawaiki Tumu te Warowaro, te Māori o ngā Kuki Airani? Ā, ko te mea nui kia, kia maumahara tātou te whakapapa o waenganui i a tātou anō, te piringa o te, o te Māori e noho ana ki, ā, ki te Kuki Airani, ki a tātou e noho ana ki, ki Aotearoa, i te mea he iwi kotahi tātou, huri noa te Moana nui ā-Kiwa, e pai kia kite i a, ki a tātou anō, kia tautoko i a tātou e noho taketake ana ki ō tātou nei whenua ake, ā, me te, me te whakaaro ake ko te hunga e noho i waho, te Kuki Airani, pēnei ki a au, te tae o te 80 noho ana ki Aotearoa, Ā, kei konei tonu te Hawaiki nā mātou. Kei konei tonu te Hawaiki mō tātou. Ā, nō reira, kei warewarehia, ā, ko tēnei tupu karea. E hoa, kei te titiro au ki a koe e, e tū mai nā i te taha o te moana i Rarotonga, me taku pūhaehae atu ki a koe, taku harawene atu ki a koe. Engari, Pūhaehae mai. pēhea ana, e pēhea ana ngā kare ā-roto i te mōhiotanga ake kei tēnā kāinga ūkaipō ōu koe i tēnei wā nei, kua Kua parea rānei e koe te mahi tōrangapū ki rāhaki kia rongo ai koe i te wairua o tēnā kāinga ōu? Ā, kei te, kei te, kei te pupū ake nā kare ā-roto nā runga i te hari, te kō me te pere anō ki aku nei whanaunga ki konei. Ā, ki au nei, ko tērā te tino nako o tēnei me te tōrangapū, tēnei te me te, te nako o tēnei me te porotiki. Ā, ki te kore tērā i mau ki tō nākau, ā, me puta atu koe i te ao porotiki, i te me, nā runga i tēnā, ka, he oranga nō, ā, mō te iwi kāinga e noho ana ki Aotearoa, ā, noho ana ki te Kuki Airani, he oranga nō tērā mō tātou e noho ana ki waho, ā, te takiwā o te Kuki Airani, ā, kai reira anō, kia whai ake tātou te, te ara o te, o tātou nei ui tūpuna. Mm, mm. Mihi nui ana ki a koe, Te Anau, e taku rangatira, e taku tuakana, i tō whakawātea i a koe, i ngā kawenga i roto i tēnā moutere, kia kōrero mai koe ki te karere i tēnei ahiahi. Nō mātou te waimarie. Mihi nui atu ana e hoa ngā manaakitanga ki a koutou katoa, ngā Māori o Hawaiki, tumu te warowaro. Ka mihi. Tūrou Hawaiki, bro. Tūrou Hawaiki, brother. Tēnā koe.